Ini bagus. Puji Tuhan lah. Jadikanlah tempat ini sebagai gereja lokal kamu. Amin. Gereja lokal di mana kamu sendiri dapat bertumbuh dalam rohani dalam hidup kamu dan akan membesar di dalam Tuhan. Amin. Haleluya. Okey. Mari kita lihat firman Tuhan. Saya nak mengalu-alukan jemputan kedatangan Pastor Meliani. Haleluya. Mari kita beri tepukan. Haleluya. Saya dia sampai hari Jumat ya. Hari Jumat ya. Hari Jumat dia sampai dan tinggal di rumah Pastor Habil. Hari apa balik tu Pastor? 6 hari bulan. 16 hari. 16 hari di sini lah. 16 hari bulan balik. 16 hari bulan. Okey. Bulan depan lah. Bulan ini. Okay. Sebelum Christmas. Okey. Saya pulang kampung. Oh ya, haleluya, pulang ke kampung. Okey. Wah, kalau kita lihat nampak macam minggu lepas ramai sekali orang, penuh saja tempat ni. Tiba-tiba mukjizat terjadi. Amin. Who believe in miracles? Inilah miracle dia, mukjizat. Minggu depan kamu lihat satu lagi mukjizat. Haleluya. 25 tak ada mukjizat lah sebab tutup ya. Okey, haleluya. Puji Tuhan lah kita dapat berkumpul di rumah Tuhan. Ramai yang mungkin sudah balik atau dalam perjalanan pulang ke kampung. Amin. Haleluya. Supaya dan saya harap kita semua dalam musim Christmas ini dapat jangan lupa untuk memberi kemuliaan kepada Tuhan. Amin. Haleluya. Okay, it's about Jesus, Haleluya. The reason for the season. Haleluya. Amin. Kadang kita celebrate to season tanpa reason dia. Tujuan Christmas ialah tentang Yesus. Haleluya. Amin. Alright, put a smile on your face. If I can smile, you better smile. Siapa yang tak senyum, saya akan panggil nama mereka. Mesti belanja pizza nanti. Okey, haleluya. Okey, puji Tuhan. Okay, terima kasih untuk mereka semua yang telah bertungkus lumus menjayakan ibadah Christmas minggu lepas. Okey, puji Tuhan dengan kepada semua High Flyers, The Little Eagles, apa lagi ya? Ibu-ibu yang masak-masak, bapa-bapa yang makan-makan. Haleluya. Tanpa bapa mana boleh habis makanan kan pada Andy ya? Haleluya. No man, no food so tak boleh habis. Okeylah, puji Tuhan kita dapat berkumpul. Okey. Seringkali memang hari ini saya punya tajuk firman ialah rencana induk atau rencana besar Tuhan dalam bulan Christmas atau untuk musim Christmas. Rencana induk atau pelan induk. Master plan. God's master plan. Rencana induk Tuhan untuk Christmas. Seringkali kalau kita setiap hari sebenarnya kalau kita call kawan antara satu sama lain, biasa kita tanya antara satu sama lain, hey, what's your plan today? Betul tak? Ya. Kita tanya kan? Ya. What's your plan? Apa rancangan kamu? Dan biasa kita kata, tak ada rancangan, okeylah, jomlah. Ayo kita ada masa kan nak pergi sembang di kedai mamak, macam tu kan? Lepas ni memang kita semua ada plan juga. Saya percaya lepas ni ibadah, apa plan? Nak pergi mana makan? Kan, betul tak? Pergi sini ke, sana ke. So kita semua ada, biasa kita tanya antara satu sama lain tentang rancangan kita. Dan sebab kalau kita bangun setiap hari, Hai Sherilyn and Prakash, welcome. Kalau kita bangun setiap hari dan mulakan hari tanpa ada pelan, kita akan bazir masa kita dan kita tidak akan capai apa-apa. Dan untuk anak-anak kita yang baru mula cuti sekolah, saya harap anak-anak mereka ada plan. Kalau ibu bapa tak ada plan untuk mereka, tidak ada rancangan untuk mereka, mereka ada rancangan sendiri. Tidur lewat, bangun lewat. Main game. Nonton bola. Tonton bola ni Mobile Legend lah itu. Mobile Legend, apa Legend semua lah mereka pakai. Okey. Malam saya Ibu Martini ya, isteri Pastor Jel, dia kata tidak untuk anak saya tidur jam 10 pagi. Jam 10 pagi pula, jam 10 malam mesti tidur. Itu dia sudah bagi rancangkan plan untuk dia sudah.
Dan memang kita semua ada plan, dan plan itu sangat penting. Tapi Tuhan pun ada rancangan yang bagi kita manusia. Amen. Amin. Lebih daripada rancangan kita, rancangan Tuhan melebihi segala-galanya. Amin. Amen. Haleluya. Dan Allah ada rencana, dan rencana Tuhan tak pernah gagal. Amen. Ini kita mesti tahu, tak pernah gagal dia punya rencana itu. Dan Christmas merupakan satu detik masa dalam sejarah manusia, history, dan sebenarnya dibahagikan kepada dua bahagian. Satu ialah maksudnya bila Yesus datang ke dunia ini, masa dibahagikan kepada dua. Satu yang sebelum Masehi, itu BC, before Christ, dan selepas Masehi, Anno Domini, maksudnya after Christ. Kita hidup dalam waktu after Christ. Jadi itu sebab Yesus, kedatangan Yesus ini bukan sebenarnya seluruh dunia yang bukan Kristen pun setuju dengan kelahiran Yesus, kedatangan Yesus ke dunia ini, dan bagaimana masa manusia atau history manusia itu telah dibagikan kepada dua. Dalam bahasa Inggeris dipanggil history itu atau his story. Okay? Sejarah itu ialah his, God's story for us. Haleluya. Jadi Yesus katakan, akulah Tuhan atas sejarah dunia. Akulah Tuhan yang ada rencana. Akulah Tuhan yang mempunyai rencana yang sistematik, dan secara sistematik membuka atau menyingkap rencanaku dan akan menggenapi rencanaku. Amin. Haleluya. Dan kamu dan saya adalah sebahagian daripada rencana Tuhan, rencana induk Tuhan itu. We are part of God's plan. Kita semua adalah daripada sebahagian daripada itu. Maria, Yusuf, gembala-gembala, orang Majus, Simeon, Hana, King Herodes, semua watak-watak ini pun telah memain peranan yang penting dalam rencana Tuhan yang indah ini. Jadi mari kita lihat di buku Lukas. Saya tidak ada firman itu di atas itu, tapi mari kita lihat di buku Lukas bab 1. Saya harap kamu telah bawa kitab ke gereja. Dan saya akan bacakan daripada versi Borneo, Lukas bab 1 ayat 26 dan seterusnya. Dalam bulan yang ke-6, malaikat Gabriel diutus Allah ke Nazareth, sebuah kota di jajahan Galilea, kepada seorang anak dara yang telah bertunang dengan seorang lelaki yang bernama Yusuf daripada keturunan Raja Daud. Nama anak dara itu ialah Maria. Malaikat itu datang kepadanya lalu berkata, "Salam kepadamu yang amat diredai atau dihormati, Tuhan bersamamu." Hati Maria runsing atau takut mendengar kata-kata itu, dan dia tertanya-tanya akan maksud salam tersebut. Seterusnya malaikat itu berkata kepadanya, "Janganlah takut, hai Maria, kerana engkau telah diredai Allah. Engkau akan hamil dan melahirkan seorang anak lelaki. Engkau hendaklah menamainya Yesus. Dia akan menjadi mulia dan dia akan digelar anak Allah yang maha tinggi. Tuhan Allah akan mengurniakan takhta Daud, nenek moyangnya itu kepadanya. Dia akan merajai keturunan Yakub selama-lamanya dan kerajaannya berkekalan." Lalu Maria berkata kepada malaikat itu, "Bagaimanakah perkara ini dapat berlaku, sedangkan aku masih dara?" Malaikat itu menjawab, "Roh Kudus akan turun ke atasmu dan kuasa Allah yang maha tinggi akan menaungimu. Oleh itu, anak suci yang akan dilahirkan akan digelar anak Allah. Tambahan pula, saudaramu Elizabeth yang dahulu dikatakan mandul pun telah hamil 6 bulan walaupun dia sudah tua." Ayat 37. Sebabnya bagi Allah, semua katakan bagi Allah, Tidak ada yang mustahil. sebab baginya Allah, bagi Allah apa? Habiskan ayat itu. Tidak ada yang mustahil. Tidak ada yang mustahil. Amin. Ayat 38. Maria berkata, "Aku ini hamba Tuhan. Semoga terjadilah kepadaku seperti yang engkau katakan itu." Lalu malaikat pun meninggalkannya. Amin.
Amen. Kenapa kelahiran Yesus sangat penting bagi kita? Sebab juga disebut dalam Galatia bab 4 ayat 4 dan 5, tetapi setelah genap waktunya, maka Allah mengutus anaknya. Setelah gelap waktunya, in the fullness of time. Maksudnya mengikut kairos anak. Tak nak pula aku lihat anak ni. Hello. Pedawang, Sister Mary, kalau dia main begini kan, satu hari nanti dia jadi pastor tau. Amin. Amin. Haleluya. Haleluya. Amin. Rumah saya dulu, rumah saya di 990 Jalan I43, Taman Nisan, kat sini belakang ni. Abang saya sekarang tinggal di sana. Rumah kedua saya ialah Gereja Elim, Assembly of God. Okey. Dan kita selalu ke sana lah. Haleluya, amin. Lari-lari, cuci van, gereja, Pastor Rajan, Pastor Beti, paksa kami. Mungkin anak buat di sana. Uncle, you know what Pastor Peter said? Tak ada lah, kami kan short lah, happy lah. Cuci van gereja, bersama dengan Pastor, main badminton dengan dia, semualah. Sembang-sembang rumah dia. Wah, best. Okay? Alright. So the baby one day will be God's chosen one. Hallelujah. Amin. Okay. Okay. Genap waktunya Allah setelah genap waktunya, maka Allah mengutus anaknya yang lahir dari seorang perempuan dan takluk kepada hukum Taurat. Takluk kepada hukum Taurat. Now, kelahiran Yesus adalah kelahiran yang biasa. Kadang kita lihat kad-kad Christmas kita, ada satu hello orang kata. Kan? Tahu itu hello apa? Mereka lukis Yesus, Yusuf, Maria, and then one holy hello like that. Wah. Macam mana suci, haleluya, holy. Wah, tak pernah kencing, tak pernah berak macam tu. Hello, dengar. Yesus berak seperti biasa, kencing seperti biasa. Semua malaikat, semua gembala waktu itu datang ke tempat itu, ke kawasan manger itu, dan kata, dan mungkin dia fikir, aduh, oh Tuhan, kenapa dia nangis? Bolehkah dia berhenti menangis ni? Yusuf mungkin tak kata begitu. Sebab kelahiran Yesus adalah kelahiran yang biasa. Tak pernah kita fikir begitu kan? Kita fikir, wah, sok punya ini Yesus. Mungkin memang dia adalah orang biasa. Kenapa? Sebab dia lahir dari seorang perempuan dan takluk kepada hukum Taurat. Maksudnya kepada prinsip-prinsip yang sama kita ikut juga sebagai manusia. Sebab dia adalah 100% Tuhan dan 100% manusia. Ayat 5, ia diutus untuk menebus mereka yang takluk kepada hukum Taurat, supaya kita diterima menjadi anak. Amin. Haleluya. Jadi Allah mengutus anaknya ke dunia ini, dilahir sebagai manusia yang biasa, menurut prinsip-prinsip hidup seperti kita, supaya dia dapat menebus kita daripada dunia dan dosa, dan mencantumkan balik kita, hubungan kita kepada Allah Bapa. Inilah rancangan Tuhan bagi kamu dan saya. Haleluya. Yeremia bab 29 ayat 11 mengatakan, sebab aku Tuhan mengetahui rancangan-rancangan apa yang ada padaku mengenai kamu. Saya tahu pelan-pelan yang saya ada untuk kamu. Demikian firman Tuhan, yaitu rancangan damai sejahtera dan bukan rancangan kecelakaan. Haleluya. Amin. Dan untuk memberikan kepadamu hari depan yang penuh harapan. Itulah rancangan Tuhan bagi kita. Jadi rencana Tuhan yang induk itu, rencana master plan Tuhan bagi manusia, ialah untuk menebus kita, selamatkan kita, dan membawa kita, pulihkan hubungan kita kepada Allah Bapa. Sebab kita sudah lama, kita kerana dosa, pelanggaran dan cara hidup kita jauh daripada Tuhan. Dan rancangan Tuhan untuk membawa kita balik kepada hubungan itu, supaya kita menjadi anak Allah sekali lagi. Amen. Amin.
Itu rancangan Tuhan bagi kita. Haleluya. Amin. Amen. Ya. Tapi rencana Tuhan bagi hidup kita ini, nombor satu adalah rencana yang luar biasa. Ini kita mesti kenal. Rencana Tuhan, God's plan, rencana Tuhan bagi hidup kita ialah rencana yang supernatural atau rencana yang luar biasa. Dia adalah rencana yang akan diberitahu dalam penglihatan ataupun pewahyuan. Bahasa Inggeris disebut revelation. Maksudnya Tuhan punya rencana ini bukan satu rencana yang terselubung. Bukan yang Tuhan mau selubung ini atau tutup rencana ini. Dia sebenarnya nak membuka rencana ini dan memberitahu kita apakah rencana Tuhan itu kepada kita. Dia bukan Tuhan yang siapkan, yang bina, yang ciptakan planet-planet di seluruh dunia. Dan satu planet itu planet bumi ini, di mana adanya manusia dan ciptaannya. Dan lepas itu dia biarkan, lantaklah kamu tu. Mati habislah. Tidak. Dia adalah Tuhan yang mau melakukan sesuatu. Bila kita manusia telah jatuh dalam dosa, dia mau datang dan dia mau membuka rencana dia dan memberitahu kita rencananya yang indah itu. Jadi rencana Tuhan bagi kamu dan saya adalah rencana yang luar biasa. Amen. Amin. Mungkin kamu sedang duduk di sini sebab bukan hanya kita akan dalam seminggu lebih akan sambut Christmas, tapi sebenarnya kita akan sampai ke hujung tahun dan kita akan masuk ke tahun baru 2023. Mungkin sepanjang tahun ini banyak daripada impian kita sudah musnah, gagal. Kita rasa hilang ayo, kita rasa hampa. Kita rasa kalau lihat keadaan sekeliling kita rasa seperti ais. Kita tengok anak-anak kita terasa anak kita kenapa mereka tidak bangkit dalam akademik mereka di sekolah. Kita lihat kenapa mereka tidak ada kelakuan yang tabiat baik. Kita lihat compare, kita bandingkan dengan anak-anak yang lain. Wah, kenapa anak-anak mereka yang lain bagus, kenapa anak saya macam tu? Kenapa suami saya tidak berubah-ubah? Dia masih minum. Kenapa dia tidak mau bekerja? Kenapa isteri saya begini dan itu? Kita rasa hampa sebab sepanjang tahun kita cuba melakukan ini, kita banyak rancangan kita buat. Tapi akhirnya semuanya musnah. Tapi pada hari ini ada berita baik bagi kita. Amin. Sebab rencana Tuhan adalah rencana yang luar biasa. Amin. Haleluya. Dan jika kita sanggup membuka telinga kita, kalau kita sanggup untuk Tuhan menyentuh hati kita dan membuka mata kita, Tuhan akan berbicara melalui mimpi dan visi. Firman Tuhan mengatakan umat Tuhan adalah umat Tuhan yang hidup melalui iman. Dengan iman, bukan dengan penglihatan. Kalau kamu adalah jenis yang suka cari rencana Tuhan dalam Google dan dengan multimedia, dengan TikTok, semua itu, rencana itu tidak akan jadi. Tuhan tidak akan bicara melalui TikTok, Instagram, Google semua. Hello. Tuhan akan berbicara kepada kamu dan saya melalui firman-Nya dan dalam doa. Amen. Amin. Sebab dalam pewahyuan, Tuhan ada rencana untuk Maria. Tuhan ada rencana untuk Yusuf. Bagi Maria, Tuhan telah utus seorang malaikat kepadanya, dikata, engkau akan mengandung anak dalam kandunganmu. Yusuf, rencana ialah jangan takut, jangan tolak Maria. Bersama dengan Maria, ini adalah rancanganku bagimu. Tuhan kata kepada dia. Dan jangan rosakkan pelan itu. Jadi Allah mau kongsikan rencananya kepada kita. Dia ingin bercakap dengan kita tentang rencana itu yang spesifik bagi kita. Dia mau menunjukkan pelannya kepada kita. Haleluya. Dan dia lakukan rencananya secara luar biasa. Dengar sini, bukan secara biasa tetapi secara luar biasa. Amen. Jadi kalau kita terikat secara duniawi, terikat dengan hal-hal dunia dan berdasarkan hidup kita kepada penglihatan dan bukan kepada iman, kita tidak akan mengenal rencana Tuhan. You understand that?
If you live your lives according to the ways of the world, you will never know God's plan. Ya. Sebab Tuhan berbicara melalui firman-Nya dan doa, melalui visi dan mimpi. Haleluya. Haleluya. Kehamilan Maria itu, kandungan Maria itu adalah indah dan luar biasa. Dan bila Tuhan kerjakan sesuatu dalam hidup kita, Dia lakukan dengan cara luar biasa. Haleluya. Amin. Dan dan rencana Tuhan yang luar biasa melibatkan campur tangan Tuhan. Ya. Nah, kalau kamu sakit, kamu pergi ke dokter. Kenapa kamu pergi ke dokter? Berarti kalau kamu sakit, pergi ke dokter kenapa? Sembuh. Hah? Sembuh. Sembuh kan? Kita melawan dokter sebab kita mau dokter bercampur tangan dalam kesihatan medikal kita itu. Takkan kita pergi klinik hospital, kita dengar apa doktor kata, okey, yang mesti makan ubat ni, kamu mesti tukar cara hidup kamu, gaya hidup kamu, tengok tak boleh makan ini, tak boleh. Lantarlah kau. Kamu tak tahu apa-apa. Saya ada rancangan apa? Kamu Google pula. Google pun sama juga. Mak saya dulu, ibu saya kan dia kerja nurse 35 tahun di Hospital Kuala Lumpur. Maaf ya, bagi cikgu-cikgu di sini ya. Dia kata yang paling susah, patient yang paling susah adalah cikgu. Amin. Banyak idea. Terlalu banyak idea pengetahuan. Sorry, ini memang dia beritahu. Oh, mereka datang, doktor kata sesuatu dia. No. I want second opinion. Okey lah, mau second opinion. Mereka pergi second opinion, aku tidak mau second opinion. Saya mau third opinion. Oh. Tapi sekarang bukan hanya cikgu saja, kita semua boleh. Kan? Pandai Google. Kalau kita pergi ke kedai mekanik, kita mau dengan masalah kereta kita mau campur tangan mekanik dalam kereta itu. Haleluya. Tuhan tidak dibatasi oleh sistem dunia ini. I don't care what you say. Ya. Tuhan tidak boleh dibatasi oleh sistem dunia ini. Dia lebih besar Amin. dan berdaulat atas segalanya. Amin. Ya. So, tidak ada